Good morning. Welcome back, my tell your friends. Welcome back. Today's being Carlitos live. Carlitos is here today, guys. Oh, this is, I went upstairs. Charlie, pretty nice. Since I went downstairs. Bobby, how the fuck got you? I'm not even thinking about it. いや、透明、襲う相手を誤ったようだな。動くでないぞ、とどめを刺してやる。違う。こいつらは俺が殺したんだ。他の連中も殺してやらなきゃ気が済まない。仲間ではないのか。手を組むや脅されたんだ。そうすりゃ家族の借金を返すと。何だ。使え。家に帰ったら家族はみんな殺されてる。家族は盗まれて。 あいつを一人の殺すまで、まだ死ぬわけにはいかん。お主の一応は分かったが、一人では無謀だ。手を貸してくれないか。俺の名は五名だ。酒井陣だ。住処に案内しよう。 まだ遅くはない。行くぞ。 蔵があるな。あそこに盗品を置いてるんだ。あそこ？あれは連中の寝所だ。中には誰も。雇うの頭、五郎八だ。あいつだけは許せない。随分と大きな野営だ。この地の民も脅かされておるはず。行こう。残念だったな。まとめて殺してやる。気を入れろ。
伊豆子へ行った。
死でなければ癒せぬ。この命はあなたに拾われたようなもんだ。家族の仇は討てたが、あなたのおかげさ。すまないが、もう一つ頼まれてくれ。死んでもこいつらとは言いたくないんだ。わかった。先日、くるくると回る鳥の群れを見つけて不意に行ってみたんです。それはそれは美しい場所で、
時が過ぎるのを忘れるほど眺めておりました。そうしたひとときは救いになるな。我らのような武士も戦の前には景色を楽しみ和歌を詠むことがある。和歌には戦に向けて心身を整える効果があるとか本当でしょうか。いかに。だが武士でなくとも和歌は詠める。Thank you, Mr. Burr. Thank you, Mr. Burr. I like all the hot springs. Don't come with no bush trees, Howard. Reflect that one, Carlos. Can't you see? We're Mongol invaders. Maximum health increase, bro. So much strength. Look at that sword I got. That looks nice. Quick as a coin. I just said, it's over a mile away.
お手伝いできることは？ I went across all the tree and milled my pond like that, see? Dang! See, it will work. They do do that, see? That looks beautiful. 100 quarters of one over there. How do we get across that? Do you know? Yes, swim. The horses are supposed to swim, yes. Horse can't swim. Horse is scary. Welcome home. Hmm.
Matcha gacha. My father's stuff. どこだ? They stole my dad's stuff too. I killed all his mom. Damn, she's gonna jack you up. Oh, it's my son. Young master. に戻ったぞ。久しいな、ゆり。お疲れのようで。飯の支度は。飯は結構だ。蒙古勢が村を通ったはずだが、変わりはないか。毒が来たのに、私も追い払いました。父上の鎧を。 Goes from the past, man. Fantasma del pasado. My daddy's gonna come back and kill him for me. Somehow, this armor's. Come this way, she says. Follow her. Let's go ahead and pick up her. We'll go there, ladies. Go faster. を鳴らし、毒草の世話をさせています。毒は良いネズミよけになるのですよ。一人ではないのだな。志村様はご葬儀に。ああ、猛虎に捕らえられていたが、おそらく。どなたか他に手を貸すものは。おるぞ、政子殿だ。まあ、幼き頃から斧子と稽古していましたからね。 いつか司祭を聞かせてくれ。雅子様だけですか。他には石川先生も。もう何年も無沙汰しております。相変わらず尊大なお振る舞いなのですか。ああ、未だにな。だが弓の腕は別格だ。ご本人もいるんないかと。 酒井様、お戻りで。急ぎなのだ。ゆりの世話をしてくれておるそうだな。世話されてるのはこちらの方です。太一や、鎧を持ってきておくれ。頼む。俺は墓に参ろう。草むしりがすぐ。申し訳ありません。若様が戻られたというのに見苦しいではないか。すぐに座ります。 You're here for some amazing cutscene, Carlos. I might be getting a fucking fight with somebody when I get this armor. Good. You just, there's gonna be a sassy waiting for me. Here. あと砦。禅を組みたる在りし日の。
木の実昔のままにてありけ。Battle armor, the one I watched die in. Now I'm definitely a ghost. The only thing I'm is dead. I meant revenge and soul. Oh shit, it's getting real. Oh, that's shit. He's upgraded. See the upgrade? The name of the tide don't make sense. Why are you crying? Because they could save his ass life. Are you alive? No. どうした？いえ、ただめまいがしただけ。今若様がてっきり出てこい貴重者め。中へ入れ。 Here we go. Here we go. Who's a coward? Look at this, worn by the greatest samurai of the Saki clan. The greatest, it means me and the greatest.For the leader of the second side of previous war by his Jesus father, he's doing what it is. Okay. No, no, no. More like rabbit. You got some? Look at this shit. My son is a rabbit.槍川の反乱は二昔も前、あやつらは猛虎の手下だ。そうでしょうとも、あのような戦いより、まくと恐ろしい。休ませてくださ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 い。独創を育てていると言ったな。ね。
ズミオケでございます。量を増やせば人も殺せるか。人に使うなど。どうなのだ。強力な毒はひどいものです。うん。ああ、殿。堺の者は毒など使いません。猛虎と戦った堺がいようか。使える手だけは使わねば。これ以上の犠牲は払えん。猛虎が若様を変えたのですね。この世が変わったのだ。母から教わったのは薬草と死にすら至らしめる毒草。食べさせねばなりませんが、いかにして毒を盛るのです。吹き針を使う。荒国の僧がある源氏の武者に伝えた武器だ。どうだ、ユリ。良き心を失われますが。もちろんだ。お生まれになる前から仕えてきた身です。断れましょうか。まずは筒の素材がいるな。ああ、それならば川下の辻に足が生えていました。昔足を束ねて小さな船を作りましたね。龍蔵とな、紐すがら壇の浦の戦ごっこをしておった。ご用心、あそこには猛虎の野営がありますね。案ずるな、足を取ってすぐに戻る。ここで待っております。What is this? That looks... Oh, okay. Just the front, it looks like a regular cap. It was decorated. That's terrifying. That looks very slow. Yeah. But not with that. It doesn't. I'm just saying, the whole like... That looks like the basic sets. Yeah, but they show some running shit. Ooh, that looks dope. And I got some too. Oh my god. So good.
good man. You were gonna stab him in the freaking butt. What? Look at that! Dude. But it's such a beautiful place. Why are you doing, why are you doing that kind of stuff? His head is on there. Damn, you see his scalp? Oh!
And then he goes, ah! I came out through a smoke bomb and assassinated them all. But
stinky, and then you pick the supplies into the house. Yeah, oh yeah, it's one of the useful. Okay, sure. In the village, bro. Give my town back. Miller, finish it. I got Miggles bring me supplies. And look, bring me supplies then. They bring me shit, bro. They're doing good. I'm so proud of you. Your village is proud of you. In the hub. Literally, in the hub. Techniques, bro. Thank you.
殿のことを思い出しておりました。俺は忘れたい。殿なりの情があったのですよ。もう良いだろう。吹き筒と針が揃った。あとは毒だけだ。では参りましょう。こちらへ。薬草を育てるために作った小さな野営があります。そして毒草も獅子王の殺す強さ、猛虎を殺せる強さにしてくれ。馬の乗り方を教えてくれたな。あの子馬で。若様は姿勢よく蔵にまたがって将軍様のようでした。志村様をあやめかけたのですよ。何？確か3つか4つの頃、志村様が子たちの扱い方を教えてくださっていたのに、若様は蝶々に夢中で。思い出した。叔父上の目を打ったのであったな。志村様と殿は息ができるほど大笑いされておりました。父上が笑ったとはな。お母上が病になられる前は若様にも笑いかけておいででしたよ。こちらです。ご座と焚き火、野宿するのか。いろんな薬草を探す時だけです。では薬草を集めましょう。休んでおれ。俺が積もう。種は毒です。食べないで。子供扱いはするな。お母上に花を贈られましたね。母上は綺麗に飾ってくださったな。これで十分。こちらへお持ちください。No, she's for myself.待たせたな。いいえ、まず種を抜き取り、身を砕き、糊状にしたら針を浸します。効き目は強いのか。納得いただけるか。できました。この道で合ってんのか。母さんの野営がこの辺りにあるんだよ。若さ、誰か来ます。そこにおれ。毒の効き目を確かめるか。Like I got no good. I got poison blood. あの侍、わしらの仲間を殺しまわった。あいつの首を取れば褒美をたんまりもらえるな。
もう近いか。方角を調べてみる。このどこかに。おけがはありませんか。案ずるな、始末はつけた。はあ、若様は成人でいらっしゃいましたね。俺もたまに忘れる。そろそろ屋敷に戻ろう。その前にこの場所を片付けましょう。あまり無理をするでないぞ。まあ子供扱いと老体のできることは心得てます。他の毒も作れるのか。全く落ち着きのないお方。もう一つございます。混乱と怒りを起こす毒。しかし素材は何だったでしょう。思い出してくれ。役に立ちそうだ。よし、いい子だ。落ち葉？いえ、花びらがあったはず。あ、お花だ。違う、思い出せない。母上がいらっしゃってくだされば。何か召し上がります。飯は結構だ。だが毒がいる。何から作るのか教えてくれ。花でございます。覚えておいででしょ。私が墓所で育てていた花。掃除したのは覚えている。父上に何度も水を汲みに行かされた。鍛えていらっしゃったのですよ。お体と祖先を敬う心を。花を覚えていらっしゃいませんか。彼岸花か。そうでした。な量があればネズミを狂わせるような毒を作れます。お互いを殺し合う恐ろしい毒。大義のためだ。人にも効く強さにしてくれ。若様がそれほどおっしゃるのは。どこで花を詰めるかよく覚えております。行きましょう。この森覚えがある。子供の時に来たような。お母上の末路に。母の死を受け止めきれずこの森へ逃げてきたのだ。お母上はここがお好きでしたから。日暮れまでずっと母を探したが見つからず、迷子になった。三日も行方をくらませて。お父上が見つけた時は虫の息。父上はお怒りであったな。若さんも守れなかったことへの怒りですよ。幾度も戦場に立たれたお父上が、あの時ばかりは一人息子を案じてどうしない、よもすがらご捜索を。もうすぐ墓所に着きます。
お父上がクロードのことを聞かれたら、叔父上のように咎めるであろう。さようでしょうか。殿曰く、志村様は頭が固すぎて本質を見極められないお方だ。殿は心が豊かでした。心が豊か、父上が。若様も同じでございます。Just jump off a cliff into the fast lane. Like just ran over and jump over the thing into the fast lane. It's okay, honey. It's my mom. I'm going to go to the house. ユリ、覚えておるか。確か俺が6つの頃、この森の悪夢を見たことがあった。夢ではありませんよ。おねえらしかった。嘘をつきました。誠か？誠か？男が叫んでおったな。あの夜、従者と館に戻っていたところ、賊に襲われたのです。賊とは穏やかではないが、従者は震えておったろう。ええ。ですが、トムのお姿に。父上に？なぜだ？老頭と共に賊を追い払ったのですが、すぐさまお一人で追いかけられて、その後、遠くから悲鳴が、夜明け前の踊りになられた時は、全身が血まみれ、殿を、もののけと見舞うものを起きたのです。
この湖に見覚えは？よく座禅をしに来たな。お前は岩になれと申したが、俺は泳ぎたくてな。石からの眺めは格別です。若様、こちらへ。この老体を休ませてください。若様。この湖には良き思い出がたくさん詰まっております。騒ぐこの相手との。母君が若様を見守っていらした折、よく散歩に。そろそろ行かねば。元服されてもまだ岩にはなれるのですね。また座禅に来よう、戦の後で。ええ、若様。墓です。幼い頃は長い道のりだと思ったが。なんということ。墓を壊した上、先達の魂まで怪我しちゃって。早く花をお集めください。見ておられません。これぎりしかなかった。ロックをこしらえるには十分ですが、これでお別れと思うと。志村家の墓所が近いな。滝の見えるところです。さあ参りましょう。ただしと言ったか。私が乗馬姿がそっくりですから。父上と出かけておったか。馬の乗り方を教わっただけです。前方猛虎が降りて。お待ちを。毒をこしらえてみましょう。どのような毒だ。恐ろしいものです。人を獣に変え、仲間すらも容赦なく殺すようになります。よし、頼んだ。毒ができました。こちらを。 Hallucination Dart. Shot by the booger sends enemy into a violent rage when attacked like a friend, like a foe. Nice, look at that shit.Thanks. Yes. Thanks. Yes. Thanks. Yes.
賊ではない、猛虎だ。あら、ここからでは見えませんでした。どうしてもあいや、違うでな。ごめんなさい。調べていただけますか。遠慮は無用だ。見てみよう。過ごした日を思い出します。若様、こちらへ。
何の話だ。俺ではないぞ。これなのでしょう。若様、覚えていますか？ここに眠る風魔家のご先祖を供養した後、午後には和歌を読みましたね。ああ、覚えておるとも。一つ読ませては。It's a poem. Haku, the Haku. Oh. Are you really gonna do that together? On moving mountain. Soaring ambition. So you're looking around before you do it? Or unbreakable walls. Which one should I choose? I can choose one of those three. Soaring ambition time. Or unbreakable walls. お見事な歌です。生まれはいつか消え去る。たけき者も必ず滅びる。王に戻ろう。私は残ります。言っても聞かぬか。若様、賢くなられましたね。志村様は城に執着しすぎだと忠様はおっしゃっておりました。対馬の要だからな。力とは山のごとく大きく不動のものだとお考えなのです、志村様は。確かに決断が鈍れば兵は乱れるのみだ。戦の最中、大将は何事にも動じず強くあらねば。なれど滝をご覧あれ、動かざる岩はすべて水に削られる。力は我らの周りにございましょう。もう一つだけご一緒したい。Well, how many of you don't like on vacation again or what? Shit. Wait, I think I'm in bed. He's there falling asleep, but she's like, oh, shit. Another adventure. You can give me a point for that shit, all that bullshit I went through this. No manches. You scraped your knees for that, though. Oh, it was a ranged charm. Arrows have poisoning enemies? Oh, I like that chance. No manches.
Let me see my gear. Oh man, these single choices. Alright, I need to get this shit unlocked. You go find some more foxes, man. Let's go finish the chick. She has one more tail and she's done. Might as well finish it, right? You know, I'll set this for tomorrow. Show them my up. Thanks for watching, like, subscribe, tell your friends! Tell your friends!